Wow, welcome back with Kok di Cibubur rame banget ya? Enggak orang-orang yang punya mobil Cibubur, Bogor pada keluar. Welcome back with us in 90 aja deh. Hai. Kan dua lampunya itu double, satu jadi dua cantolannya, satu sudah kebakar. Atau kita lagi di situ duduk-duduk, api keluar. Belum pernah Kan buah nih itu isinya kok. Ya kan buah itu. Airnya minum manis kan. Aduh. Tapi apa? Makasih ya, Bang. Apa namanya? langsung stay cool gitu. Pikir sih oh ada cake nih. Ya foto. Ada kalian nggak kasih ingat saya tadi? Foto-foto. Satu, Satu, tiga. dua. Abis pikir sushi karena nggak ada, kalau kelihatan Ya, ada. foto. Sushi Rapi-rapi. mau Ya, mau foto. tapi karena nggak ada Tiga. kelihatan kan satu Tiga. pun nih. Jangan pura-puranya. Terusnya ada di belakang nasi. Terusan. Lagi seneng nih, ya dapat money. Money on my mind. Iya dibunyiin dong radio. Tak mampu. 99,9 aja. Sekolahnya di mana kamu? Di dekat rumah. Aduh. Rumah siapa? Dekat rumah. Kami itu kadang-kadang nggak bermutu kau menjawab. Dekat rumah emang warung apa? Ya betul, sekolah di mana dekat rumah? Bilang dong nama sekolahmu tuh, sekolah apa namanya? SMK. Kalau ditanya sekolahnya namanya. SMK Ya berapa? bilang dong SMK gitu. What do you